Halo, Assalamualaikum Ayah Bunda. Perkenalkan nama saya Binandita. Hari ini saya akan membawakan materi mengenai cara mengatasi batuk pada bayi di rumah. Nah, kenapa saya memberikan materi ini? Karena akhir-akhir ini saya sering mendapatkan pertanyaan dari teman-teman saya maupun dari ayah-ayah bunda yang lain mengenai cara penanganan batuk pada bayi ketika di rumah. Nah, ayah bunda, ketika si kecil batuk, ayah bunda tidak disarankan untuk langsung memberikannya obat batuk. Hal ini karena obat batuk berisiko menyebabkan efek samping pada bayi. Nah, selain dengan obat-obatan, ada banyak cara mengatasi batuk pada bayi yang mudah dilakukan dan jauh lebih aman. Ayah bunda, sebenarnya batuk merupakan reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan kotoran, virus, serta kuman dan saluran pernapasan. Oleh karena itu, batuk yang dialami bayi sebenarnya bukanlah kondisi yang berbahaya. Akan tetapi, ketika bayi batuk, ia akan menjadi lebih rewel dan sulit untuk beristirahat. Nah, hal ini membuat banyak orang tua merasa khawatir dan ingin segera meredakan batuk yang dirasakan oleh buah hatinya. Ayah bunda, batuk yang disebabkan infeksi virus sebenarnya dapat sembuh dengan sendirinya tanpa menggunakan obat-obatan. Namun, batuk seringkali menjadikan bayi menjadi lebih rewel dan merasa tidak nyaman bahkan sulit untuk tidur. Nah, jika si kecil sulit untuk tidur, merasa tidak nyaman dan menjadi rewel, ayah bunda dapat melakukan beberapa cara untuk mengatasi batuk pada bayi tersebut. Caranya, yang pertama yaitu dengan memberikan air susu ibu atau ASI. Kenapa? Karena ASI mengandung zat pembentuk kekebalan tubuh yang dapat memperkuat daya tahan tubuh dalam melawan infeksi. Tidak hanya itu, ASI juga baik untuk membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan pada bayi. Cara yang kedua yaitu dengan memberikan uap hangat. Nah, uap hangat berfungsi untuk mengencerkan dahak dan membantu si kecil bernapas lebih lega. Karena itu, ayah bunda dapat membuatkan air hangat dengan suhu agar bisa dihirup oleh si kecil. Caranya dengan meletakkan air hangat ke dalam baskom, diletakkan di suatu tempat di dekat bayi, sehingga uap air panas tersebut dapat dihirup oleh bayi. Tetapi dalam melakukan cara ini, ayah bunda harus berhati-hati agar bayi tidak terkena air panas. Nah, selain itu juga, ayah bunda juga bisa mengatasi batuk si kecil dengan cara memandikannya dengan air hangat atau menggunakan alat pelembab udara atau humidifier. Nah, saat menggunakan uap hangat, pastikan suhu tidak terlalu panas, sekitar 37,2 sampai 38 derajat Celcius. Cara yang ketiga yaitu dengan memberikan minuman hangat kepada bayi. Nah, jika usia si kecil sudah mencapai usia 6 bulan, Bunda bisa memberikannya air putih yang hangat, namun perlu Bunda ingat, jangan memberikannya minuman hangat yang dicampur dengan madu, karena madu dapat menyebabkan keracunan pada bayi yang berusia kurang dari 1 tahun. Cara yang keempat yaitu jika umurnya di atas 1 tahun, bayi bisa diberikan kecap manis atau madu yang dicampur dengan perasan air jeruk nipis sebagai pelega tenggorokan. Dan cara yang kelima, jauhkan dari asap rokok, asap dapur, asap sampah, polusi kendaraan bermotor, dan debu, karena hal itu dapat memperburuk batuk yang dialami oleh si kecil. Ayah bunda, selain melakukan hal-hal seperti yang saya jelaskan sebelumnya, ayah bunda disarankan untuk terus-menerus memantau perkembangan si kecil selama sakit. Nah, kemudian waspadailah munculnya beberapa gejala, seperti sesak napas, demam tinggi lebih dari 3 hari, nafsu makan bayi ayah bunda menurun dan berat badannya berkurang, muntah dan tubuhnya menjadi lemas, kulit menjadi pucat atau kebiruan, kemudian batuk bayinya disertai darah, batuk yang berkepanjangan lebih dari 2 minggu. Nah, segera bawa bayi ayah bunda ke fasilitas pelayanan kesehatan terdekat kalau bayi ayah bunda mengalami beberapa gejala yang saya jelaskan tadi. Nah, ayah bunda, itulah tadi cara mudah dan cara aman dalam mengatasi batuk pada bayi ketika di rumah. Semoga informasi yang saya berikan ini bisa bermanfaat untuk ayah dan bunda di rumah. Ayah bunda, jangan lupa tonton video saya sampai habis, kemudian like dan tekan tombol subscribe dan berikan komentar jika ada pertanyaan.
Dan ayah bunda boleh request materi ya dari saya. Nanti akan saya sampaikan dan berikan tips-tips yang lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.